Vale. Solo vengo a decir que ya no voy a seguir la serie de Nemelska. Ya me estresé muchísimo con el juego, de verdad. Hasta el tope tengo ese juego. Así que, bueno, no lo seguí por... No quiero... Bueno, es que no quiero nada más que no estresarme tanto en un juego. Porque yo soy de las personas que se estresa muy rápido en un juego, aunque sea tranquilo como Mario Bros o algo así. Así que lo dejé de seguir. Así que, vale.